Chyu rum ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga law. Ndai lamang gaw, anhte KBC shang wang kaw na, ginwang amu madu ni hte laksan hkrum jahta ai, shanhte stay at home ahkying aten hta, lockdown ahkying aten hta, galaw lai wa ai magam bungli ni hte, ndai, anhte hpung masha ni hpe, anhte nu wa hpung masha ni hpe woi awn ai lam ni hpe e, ndai san htai da lamang rai nga ma li ai. Ndai ten gaw, shinggan pru hkawm n mai ai, masha uhpung uhpawng hpang de n mai re majaw gaw, anhte ginwang gaw, rung gaw dingyang hpaw ga ai, rung sa masha hpe, shayawm kau na ntsa n mai hte hpe anhte sa shangun rai nna, laban bat shagu, buga hpung ni hte matut mahkai ndai Chyum laika sharin ai lamang hpe anhte online hku na, dap hpawn ni langai hpra i, dai hku na shapoi nga ga ai. Buga hpung ni hte gaw anhte group hku na hpaw da ai, online hku na matut mahkai ai, shagun ra laika ni hte shagun matut mahkai rai nna, magam bungli jawm galaw nga ga ai ngu. Anhte yawng chye hte maren, dinghku kan baw bungli ni jahkring da ra ai aten, nawku hpung a bungli ni mahkra hkring taw ra ahkying aten re. Dai majaw gaw, dinghku kata hta magam bungli masan n sa majaw gaw, langai hte langai mara mu hkat wa i, jin dum wa rai nna, nta rawng rai na wa majaw, amyu myu rai nna, dinghku kata npyaw nwan mung mai byin wa ai. Rai timung, mungga hku na i, Hpilipi daw ba 4 kaji 13 hta tsun ai hte maren, ngai hpe n-gun lagaw shaja ya ai wa a majaw, lam shagu hpe ngai hkam nngai nga hte maren, anhte hpung masha mahkra mung, ning re ai ahkying aten hta Yesu Hkristu kaw, Karai Kasang kaw ta hpran nna, ndai aten hpe shalai ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re, ndai aten gaw anhte myit nden shaja let, lai di na ahkying aten re. Dinghku masha shada mung grau nna zinlum hkat na, hpung masha shada mung zinlum hkat na, n-gun jaw hkat na, ra ai kaw, karum kahtau hkat na, i, yak hkak ai ni hpe dang di mai byin ai ni gaw, lam amyu myu hku na karum madi shadaw shada n-gun jaw, hpadi hpadaw dai rai nna, hpaji jaw hkat rai nna, asak hkrung tawt lai na ahkying aten re ngu nna, hpung masha ni mahkra ndai ahkying aten hta Karai Kasang kaw, Yesu Hkristu kaw ta hpran nna, anhte ndai aten hpe shalai sa wa ra na re ngu nna, n-gun jaw mayu re. Lawu ga ginwang hku na gaw, anhte ginwang kaw e COVID-19 gawn hkang komiti ngu hpe lawan ai hku anhte hpaw ga ai. Dai hpaw nna, ginwang a na COVID-19 ladaw laman na galaw na bungli lam yan masa ni hpe KBC a hpung wai ladat kaw mahta nna alak mi anhte bungli gara nna buga de e anhte shadu rai nna e, dai hku na woi jasat nga ga ai hku re. Ndai ten Luka ginwang kaw quarantine shang ai marai 44 re. Rai nna, kaja nan yak hkak ai masha htinggaw gaw 164 daram re. Dai ni hpe anhte htinggaw jahpan ni hta la rai nna e, loi mi n-gun rawng ai buga hpung ni kaw karum hpyi rai nna, anhte ginwang kaw na ma rai nna, buga ni de e tsawra myit madun ai lam, mai byin dang di ai ram karum ai lam galaw nga ga ai. Rai nna, ginwang kaw magam bungli hte kan bau bungli hpe gaw, anhte bawngring, ginwang bawngring hpaw wan wa ndai hpe e lit la nna matut mahkai nga ai. Buga hpung masha ni a hkamja lam mahkra hte seng ai hpe gaw shamai shatsai lit hkam wa. Rai nna, dai ni na prat hta hkan na n chye n mai, anhte aten dep, na ra ai, chye ra ai lam hte seng na gaw mu na kyit hkai wa. Rai nna, ginwang amu madu gaw ndai komiti a hpaw wan tai na, hpung wai ladat hte seng na ndai hpe e, n kanga hkra rai nna, ngang kang ai hku di na matu, ndai hku na bungli hpe e dai hku galaw nga ga ai lam. Rai nna, anhte magam dap ni yawng gaw ndai ten hta e bungli jaw da ai, rung gaw n pat ai. Magam dap ni gaw lai sai ten, ya ten, htawm hpang de galaw na dap langai de langai a bungli hpe e jahpan galaw ai, masing ka ai, ndai hku na yawng hpe e bungli jaw da ga ai lam ya. Wuni hkan na anhte ndai pat hpang hkan na gaw, buga de e n yup ai sha kalang ta wa du, karum, n-gun jaw, bai wa re ai ladat hku na, magam bungli hpe shachyen sa wa nu re lam i, dai hpe shana mayu hku re ngu. Anhte buga hpung masha ni yawng hpe tsun mayu gaw, tinang hkrai n re ai ngu ai hpe e, myit dum n-gun la shangun mayu hku re. Hpa majaw ngu ai shaloi, ndai kap ra ana gaw mungkan ting hte seng ai re majaw gaw, anhte sha ngu ai myit kaji myit karen ai lam n re ai sha, buga ginwang ginjaw hte rau rai nga ai ngu hpe myit dum rai na, n-gun la rai na e, matut na shawng lam de e, ta ting sa wa ga ngu nna, ndai hku na htet shana mayu hku re ngu. Anhte Kuhkai ginwang kata gaw, ndai nan hpang wa ai ten kaw na, ndai pawng ring dap hte kaga, Kuhkai grup yin nga ai, shinggyim nau na, wuhpung hpawng ni hte ginrun nna, mask garan ai lam ni, ndai hand gel garan ai lam ni, ndai ni hpe mung anhte tang di daram shang lawm sai hku re. Rai nna, ndai stay at home dan hta gaw, anhte Kuhkai ginwang rung mung, rung gaw, April shata hta pat ai hta lai na, kaga teng gaw anhte hpaw ai hku re. Sa wa ni hte anhte bungli ra jang gaw, hpung set nna, anhte ginwang bungli hpe dai hku gawng shachai nga hku re. Rai yang, dinghkrai hku na gaw, stay at home dan hta gaw, shawoi n galaw byin ai ni grai galaw byin ai i, ma ni hpe lu wai wa i, ma ni hpe lu wai ai ngu jang, ndai dinghkrai hku na gaw, Chyum laika hti byin ai kaw gaw du ga rai. Lam lahkawng gaw tsun mayu hku re, lam langai mi gaw, anhte hkungga gun ni sha n-ga, ndai bungli law ai kaga hpung masha ni rai timung, ndai stay at home ten hta gaw, Karai Kasang jaw ai shaman chyeju rai nga ai, ngu dai hku yin la ga, tinang a dinghku hpe atsawm sha lu kayin yu re i. Dai hta sha n-ga, dinghku nta masha ni hte hku hkau lam grau lu gaw gap la ai, ngu hku na, hpung gam gun ni hpe n-gun jaw mayu i. Na Chyum laika yu shaloi mung, kasa Pawlu mung, shi grai rai galaw shaloi, shi hkring la den n nga rai timung, wa gan hkring ai den baw shangun kau i, baw doi doi kau, baw shakrin kau na, hkring sa la ai hpe mu lu i. Anhte hpung gam gun ni mung, ndai ten gaw, baw doi kau hkra n rai tim pyi, tinang a lam hpe lik yu nna, wenyi lam hpe gaw gap sa wa na re, ra na re ngu na, hpung gam gun ni yawng hpe n-gun jaw mi hku re. Rai nna, anhte KBC kata na hpung masha ni hpe n-gun jaw mi u gaw, anhte Wunpawng sha ni ndai ten hta hpyen yen nga ai, majan htam nga ai aten re majaw, grau na ndai hka hta marang jat ai hku na, ndai ana zinli bai du wa shaloi, shada grau myit hkrum ra na re. Hpung masha shagu timung, bungli n du shang timung, grai rai na htap htuk ai hku asak hkrung ra ai i. Myihtoi ni hpe yu shaloi, lakum hpun asi n si timung i, Karai Kasang hpe kamsham ai manoi manat ai lam gaw ahkyak na re. Israela amyu masha ni yu shaloi mung, ndai ning rai Karai Kasang hpe daw jau na aten, dinghku hku na daw jau na aten, tinang a dinghku hkum dingdek shagu shachyoi shapra nna nga let, ndai ana zinli kaw na lawt lu wa hkra anhte yawng hkra hte jawm kyu hpyi n-gun jaw myit dum nna, jawm asak hkrung ga ngu na mung n-gun jaw mi hku re. Ya anhte Europe de nga ai buga hpung masha ni, Europe de nga ai buga hpung ni hta gaw, langai hte langai, mungdan langai hte langai loi mi shai hkat ai lam gaw, anhte hta nga ai hku rai nga. Rai tim ya, anhte Europe ginwang hku nna gaw, ndai lockdown galaw nga ai ahkying aten hta e, shawoi anhte n galaw ga ai, ndai online kaw e anhte buga hpung ni yawng jawm shang lawm rai nna, Zoom hku na nawku ai, ndai lamang hpe e grai awng dang ai hku na, anhte lu galaw ai hku re, ndai gaw anhte a matu grai akyu nga ai lam rai nga mali ai ngu mu mada, Karai Kasang a chyeju hpe mu shakawn ai hku re. Shawoi anhte buga hpung nkau mi hta e, shata mi hta lahkawng lang nawku ai zawn re, shata mi hta kalang nawku ai zawn re, anhte hta e galaw lai wa ai. Rai timung, ya ndai online hku nna rai jang gaw, anhte bat shagu nawku rai nna, Karai Kasang hpe grau nna nawku daw jau dat e, anhte buga hpung a magam bungli hpe mung grau nna, online hku nna lu galaw nga ga ai, ngu hpe e, chyeju shakawn dat e, mu mada hku re. Rai nna ndai anhte KBC ginjaw kaw na sara kaba ni, anhte laga ginwang hkan na sara kaba ni kaw nna mung, anhte hpe e, mungga hte e n-gun jaw ya ai lam ni, anhte hkam la lu ga ai. Rai nna, sharin hpawng, anhte ndai de nga nga ai sara sarama ni hte e, hpungtau ni hpe e, laksan sharin ya ai sharin hpawng ni hpe mung, online kaw nna ning rai lu galaw hkam la majaw, ndai lockdown ahkying aten hta e, buga hpung hku nna, ginwang hku nna gaw, shawoi na hta grau hkrum zup lu ai lam, chyeju shakawn lu ai lam, anhte galaw la lu ai lam nga ai hku re. Ya anhte Lema Ose bat laban kaw du hkra, anhte online kaw na nawku ai shaloi langai hte langai anhte KBC hpung masha ni, gara mungdan kaw gaw ndai ana zingri hte seng na mabyin gara hku rai nga kun gaw, anhte langai hte langai san hkat ai shaloi gaw, ya dai ni anhte hpung masha ni kaw gaw ndai ana zingri kap na machyi hkrum hkra gaw, ya dai ni du hkra langai mung n lawm ai hku rai nga. Ndai anhte Myen mung kaw na sa wa ai laga hpunau ni hta e, machyi hkrum nna, tsi rung de du rai na, ndai tsawmra mi madang tsaw hku na tsi gawn lajang ra re, hkrum sha ni mung gaw, anhte Myen mung masha ni nga ga ai. Rai timung, dai ni du hkra gaw, anhte KBC hpung masha ni Europe de nga nga ai ni hta gaw, ndai ana zingri n kap ai sha yawng kabu gara hte e, tinang hte seng ai magam bungli hta e matut na galaw ai ni mung nga rai nna, dum nta kaw e hkring sa la rai nna, tinang a kun hku dum nta masha ni hte e grau nna, kabu gara hte e rau nga lu re lam hpe mung mu mada lu hku rai nga. Dai re majaw, grau nna Karai Kasang a chyeju hpe e shakawn ai lam gaw, ya dai ni ndai zawn e Europe de nga ai Jinghpaw Wunpawng amyu masha ni yawng hta e ndai ana n kap n hkra ai sha, makawp maga da ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe mung shakawn ai lam tsun mayu hku re. Ndai Denmark hte e makau grup yin Germany, Norway, Netherlands, ndai anhte ya KBC buga hpung ni nga ai mungdan hkan e gaw, anhte lai sai kasa hpawng ngut ai hte e, ndai de e lockdown byin mat ai hku rai nga. Rai nna, ya ndai May shata ka-ang hkup daram kaw na gaw, anhte mungdan shagu bai hpaw ya lam nga sai. Rai timung, ndai social distance hpe gaw anhte matut nna hkan nang hkan sa ra ai lam gaw nga ai hku rai nga. Jawng ma ni hpe e jawng bai hpaw ya sai. Rai timung, jawng hta e jawng ma langai hte langai mita 2 gang na anhte dung na, laika sharin ra ai zawn re lam ni shanhte nga ai. Ndai lockdown byin ai ahkying aten hta nawku jawng ni yawng ma shanhte pat kau ya ai. Rai timung, ya lai sai, ndai shata ka-ang hkup kaw na gaw, nawku jawng ni mung bai hpaw ya lam galaw hku re. Rai timung, anhte nawku jawng kaw e mahkawn shakawn ai lam n galaw ai sha, chyim rai na, dung na, mungga madat ai lam hku na, anhte nawku ku na nga jang gaw, hpung masha langai hte langai, mita mi, 1 meter gang ai hku na, social distance hku na sa rai na, lama na, mahkawn shakawn ai lam anhte lawm na, nawku hpawng ai hta e mahkawn shakawn ai lam mung galaw na nga jang gaw, mita 2 gang na, ndai hku na galaw ra lam nga ai hku re. Anhte ndai lockdown byin nga ai ahkying aten hta e, malu masha hte e seng ai hpe gaw ndai take away hku na, malu masha galaw ni gaw n hkring ai hku re. Rai nna, ndai dum nta shachyaw ai zawn re ni, ndai ni mung n hkring ai sha matut na magam bungli galaw rai nna, masha law law hte e kanawn mazum let magam bungli galaw ra ai ni chyawm ai gaw yawng hpe e bungli ni mung jahkring rai nna, hkring ai masha yawng hpe e, tinang nga ai mungdan kaw na asuya ni, ndai tinang a shang gumhpraw a tsa lam shadang 75 hpe e shanhte karum ya rai nna, nta kaw e kan nga kau shangun ai lam mung nga lai wa sai hku re. Ndai anhte lai sai anhte hpung shawa, lai sai anhte KBC Europe zuphpawng hta e anhte dawdan da ai gaw, July shata 13 kaw na 19 du hkra anhte shawng nnan lang na KBC Europe hpung shawa zuphpawng kaba hpe anhte galaw na matu hkyen lajang da ai re. Rai timung, ndai ya na ndai coronavirus hta majaw, ndai lam hpe gaw anhte ni dai ning n galaw byin sai lam, anhte zuphpawng kaw e dawdan sai hku re. Dai re majaw, ndai anhte a hpung shawa zuphpawng hpe e, dai ning 2020 ning hta e, n galaw lu sai re majaw, ya du na ra ai hkying 2021 ning kaw e, anhte masa hpe yu rai nna, ndai Europe mungdan a ginhtawng rai nga ai, ndai July shata kaw e, du na ra ai shaning hta bai galaw na matu, anhte ntsa lam dai hku jawm jahta da ga ai lam nga ai hku re. Ya ahkying aten hta ndai zawn rai na, masha hpan n lata ai, mungdan n lata ai, ndai zawn rai grai hkrit hpa tsang hpa ana zingri kaba, mungkan ting hta hkrum sha nga ai ahkying aten hta e, anhte mungdan langai hte langai chyawm n bung na re, mungdan nkau mi gaw jau jau lockdown galaw gaw majaw ana zingri grai wa rai n hkrum sha mungdan ni nga ai zawn, nkau mungdan ni hta nga ai ni gaw grai hkrit tsang let e sak hkrung ra ai anhte a hpunau ni, buga hpung masha ni mung nga na re. Rai timung, ning re ahkying aten hta e, anhte grau nna gaw, anhte hpe e hpan tawn da ai Karai Kasang hta e, anhte akyu ara hpyi langai hte langai grau nna, zindum let akyu hpyi myit dum hkat ai lam hpe e, anhte galaw rai na, langai hte langai n-gun jaw hkat rai na, sa wa ga, ngu na n-gun jaw mayu hku re. Lani mi na ahkying aten hta e, ndai mayak mahak jam jau ni mung, mungkan kaw na woi mat wa na hpe e, anhte kamhpa nga ga ai re. Dai re majaw, anhte yawng matut nna, myit n-gun shaja let e, Karai Kasang hta grau nna manoi manat let e, anhte nawku kata hta e, nawku jawng n sa lu nna, n lu hkrum tsup ai rai timung, ya na zawn rai, anhte jawm galaw nga ai zawn rai na, online Zoom hte e, anhte ni hkrum tsup let e, anhte a hkup hkau ai, anhte a nawku daw jau ai lam hpe matut n di rai na, sa wa ga ngu na mung, n-gun jaw mayu hku re. Rai na ya, nkau mungdan hkan, nkau buga hpung hkan e, anhte magam bungli ni hpe e, bai mai galaw sai, magam bungli shang nga ai, tsawra ai kanu kawa hpung masha ni yawng rai timung, tinang mungdan kaw na masat tawn da ai, ndai tara ni hpe, rit kawp ni hpe e, anhte hkan nang hkan sa rai nna, tinang a gun jahku du nta hta e hkam kaja na lam, tinang a buga hpung hta e hkam kaja na lam hpe e, anhte hkan nang hkan sa let e, ndai hku nna anhte daw jau nga ga, ngu nna mung, hpyet shana dat mayu hku re law. Chyeju grai kaba sai. Mamaw ginwang ni hku nna, mungkan hkamja dap MBC, KBC kaw na laika pru wa lam hpe mu ai hte gaw, anhte March shata 18 ya shani, anhte hkying 10 kaw ra ahkyak zuphpawng, dap komiti ni ma lawm hkra rai nna, anhte zuphpawng hkawng ga ai. Nga jang gaw, anhte madung hku nna gaw, ginwang a 103 lang na kasa zuphpawng hpe gan jahkring na lam dawdan da ai. Ginwang a dap komiti a sharin hpawng ni hpe jahkring da lam anhte dawdan lu ai. Buga 43 gaw makoi mayang hta lai nna, ga masha law hpawng ai baw, sharin hpawng ni, poi lamang ni, n galaw na lam jahkring, gan jahkring da na lam, dai ni hpe dawdan re ai hku re. Langai gaw, Covid-19 ndai hte seng nna, komiti marai jahku lawm ai, amu madu gaw pa-awn shatsam da rai nna, ndai magam bungli hpe anhte galaw sa re ai hku re. Rai nna dai lam hte seng nna mung shana shabra rai saga ai ngu, ginwang de ndai hte seng nna laika shabra lu komiti lang, anhte ni n-gun jaw laika hte hpawn rai nna, shabra lu ga ai. Rai nna ndai komiti marai jahku lawm ai ni gaw, lawu na lam ni hpe lu galaw ai hku rai nna, anhte April shata praw de, ningli jahpaw hku nna KBC shamai shatsai hte matut mahkai rai nna galaw, anhte lahkawng ya, dai ten gaw marai 10 naw mai hpawng ai, shara lahkawng hpawng rai nna lahkawng ya, ningmu jahpaw sharin ai lam tatut gara hku galaw sa wa na, ngu ni hpe anhte sharin hkam la hku re. Manmaw ginwang kata, magam gun manaw manang ni hte nu wa hpung masha ni, ban na, KBC shingwang, anhte kamsham nga nu wa hpung masha ni yawng hte, anhte mungkan a gyit gawp tara, nawku hpung a matsun ai, KBC a matsun ai lam ni hpe hkan nang hkan sa madat mara rai let, anhte KBC a matsun laika ni mung, ginwang kaw nna bai sharai lam ni mung, anhte nga ga ai re majaw gaw, dai ni hta lakap nna, tinang buga hta htup manu ai hku nna, anhte jasat sa rai nna, nawku hpawng ni, num na ram n nga, Hkristan hpaji dap hpung jawng ni, lajang shi ai hte maren anhte hkan nang hkan sa rai nga ga, buga hpung ni online hku na galaw ni mung, matut nna shakut galaw, na program garan let nawku daw jau nga ai nawku buga hpung ni mung matut nna shakut shaja sa wa ga. Rai nna program garan ai nawku hpung ni grai yak hkak ai lam nga jang, ginwang de shana rai nna, anhte ginwang hku nna program ni hpe mai dip ya hku re, dai hpe shana mayu ai. Rai nna, anhte yawng gaw Karai Kasang a mungga hta sak hkrung ap nawng ai rai yang, yawng hkra shagrin ya lu ai garai re ai majaw gaw, Shakawn Kungdawn 37, kaji 5 hta, na a lam Yehowa hpe ap ya u, shi hpe kamsham nga u, shi shagrin ya na rin dai, ngu ai hte maren, Karai Kasang hpe, asak hkrung lam hpe ap da ai hta, anhte gaw kamsham ai hte ap da la na re, rai jang she anhte hpe Karai Kasang gaw tinang myit dai lam yawng shagrin ya lu ai garai rai nga ai. Madu Yesu tsun ai gaw, kabu nna pyaw pyaw rai nga mu, nga hte maren, anhte gaw Karai Kasang a mungga hta, Madu Yesu htet da ai mungga hta kabu nga na lam rai nga ga ai. Rai jang, Karai Kasang gaw anhte hpe lam hkup hta shamai shatsai, lam woi, bau sin rai nna, lam shagu hta awng dang wa na ga ai, ngu na, nu wa ni hpe n-gun jaw mayu law, chyeju kaba sai. Ndai, ya na, ndai COVID-19, coronavirus, ndai stay at home nga na, mungdan asuya kaw na mung tara shang dau taw nga ahkying aten hta e, anhte Hka mung ginwang ni kaw na mung, ra ai magam bungli ni hpe shahkring da nmai rai nna, anhte March ta hta e, ginwang a ra ahkyak EC bai nna kasa hpung shawa jahpawng du hkra, anhte ni bawngban la lu lam hpe tsun dan yu hku re. Rai jang gaw, anhte gaw grau nna gaw ndai hkawm sa hkawm wa lam hte seng nna, nang asuya up hkang ginra hte e, tinang Wunpawng Mungdan Shanglawt asuya up hkang ginra lahkawng re ai majaw gaw, hkawm sa hkrum na grai yak ai, dai re ai majaw gaw, dai March la hta n byin n mai nan, KBC amu madu kaba ni hte e, dap hpaw nkau mi du rai nna, anhte Hka mung ginwang a hpung shawa jahpawng wa hpe e galaw la lu sai lam re. Rai gaw, ndai anhte Hka mung ginwang kata na buga hpung masha, kanu kawa ni yawng sha n-ga nna, dai ni anhte kanu mungdan sha n-ga nna, OKBC, Shangwang kata, Sinpraw mungdan, Europe mungdan, Sinna mungdan hkan e, shara shagu hta chyam ra nga ai, hkungga ai kanu kawa, hpung masha ni yawng hkra hpe mung, grai hkungga ai yawng hkra hpe e, tsun mayu lam re. Rai jang gaw, ndai zawn anhte homestay ngu nna, mungdan asuya kaw nna mung, hkamja dap kaw nna mung, anhte hpe e matsun madun rai nna, shanhte ni tsun ai hte maren, grau na gaw, anhte a asak ni hpe tsa mari makawp maga nga ga, ahkyak dik gaw asak re i, asak ahpang gaw anhte a nga mu nga mai lam re, asak hkrung ai shaloi she nga mu nga mai lam, hpaji lam, anhte a shanglawt lam, ndai lam ni hpe mung jawm myit mai lam rai nga, dai re majaw gaw, ndai aten hpe Karai Kasang hta e kyu hpyi manoi let, ra ai magam bungli lam ni hpe kun dinghku hta rai timung, atsawm sha rai nna, jawm shakut let e, ma ni hpe mung, woi awn nga ga, ngu na mung, tsun gun jaw mayu hku re. Bai nna, anhte matut mahkai mai ai, ndai online, net lai hku na mung shada ai, matut mahkai rai nna, hpaji jaw n-gun jaw, hkri dun nga ga, ngu nna mung, yawng hkra hpe mung lajin ai, yawng hkra hpe mung n-gun jaw mayu lam re, grai chyeju kaba ai. Ning rai nna, htai ya ai ginwang amu madu ni yawng hpe grai chyeju kaba sai law. Rang gaw, ndai video clip hpe yu n-gun jaw nga ai, yu hpaji la nga ai, Wunpawng myu sha ni yawng, ngwi pyaw hkam kaja nga mu ga, grau na anhte langai hte langai hpaji jaw ai lam ni hpe, shadum sharin ai lam ni hpe mung atsawm sha madat mahkyu la rai di na, anhte a shawng lam hta grai hkrak ai hku na, matut na sa wa ga, ngu na htet shana n-gun jaw dat ga ai law.